Komandu PNTL Munisípiu Dili rejistu kazu insidente iha fatin haat, segunda-feira kalan, maioria envolve husi grupu arte marsiais PSHT no arte rituál 77. Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, atualiza informasaun ne'e ba jornalista sira tersa-feira semana ne'e. Nia dehan kazu insidente iha parte Santa Cruz Dili ne'ebé envolve joven na'in-rua ho inisiál P no H, oras ne'e iha hela prosesu identifikasaun. Envolve grupu ida husi parte PSHT nian, K22, ida seluk husi 77 nian. Ninia kronolojia ne'e tanba iha ne'ebá sira provoka malu atu tuku malu, sparring empat mata. Mas depois la konsege, iha joven na'in-rua ne'ebé mak iha fatin ne'ebá konvida ka bolu fila fali ninia kolega sira husi parte seluk, hodi mai ataka sira iha parte Santa Cruz nian, entaun mosu tuda malu. Ne'ebé maka rezulta ita-nia komunidade ida ne'ebé buka moris ka fa'an sasán ne'e, ninia sasán ka tunu sata ne'e hetan estragu. Bainhira hetan informasaun ne'e, ita-nia parte patrulla na'in-feto, apoiu forsa rezerva, ho mós servisu informasaun polísia nian bá kedas iha fatin akontesimentu hodi normaliza situasaun. Aleinde ne'e, mosu insidente seluk ataka malu iha postu administrativu Dom Aleixo Dili, ne'ebé akontese iha fatin tolu, mak Jardim Bairru Pité, Bairru Pité Gang 45, no Fomento besik Matebian Doutór Lucas nia rezidénsia. Área Dom Aleixo nian, iha Jardim Bairru Pité, ne'ebé mak iha grupu rua mós tuda malu iha ne'ebá. Maibé iha ne'ebá la rezulta ema ruma kanek ka estragu sasán ruma. Ita-nia patrulla husi Dom Aleixo nian responde kedas. Depois iha terseiru insidente maka iha Bairru Pité Gang 45 nian, por volta 10 horas kalan, iha grupu rua ne'ebé maka tuda malu iha fatin refere. Ita-nia parte patrulla sira bá atende, iha tempu ne'ebá KPK ne'ebé maka iha Bairru Pité nian, iha Gang 45 nian, nia tenta atu akalma grupu ne'ebé maka tuda malu ne'e, entaun nia mak hetan fila fali tuda ka kona fatuk iha nia ulun. Depois de ida-ne'e, lori kedas bá halo tratamentu iha Klínika Kampung Baru nian, nia fila. Ita mós identifika suspeitu balu i xefe suku, deskulpa, KPK rasik, nia hatete katak tanba nia koñese, entaun sira hakarak atu bolu malu para atu nune'e rezolve iha sira-nia bairru. Impaktu husi akontesimentu hirak-ne'e halo ema balun kontinua pániku, maibé PNTL sei kontinua halo operasaun hodi garante seguransa ho situasaun seguru ba komunidade sira. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.